Kumwail kitail, kitail sapwellimatail kaudok de pil ansou wet. Kitail koaros en kemwekid, duwen sapwellime pwoson, e ketikihong emenemen kitail. Kahrehda kitail pil ahneki ansou mwahu, kitail en rong pwurepene. Pwurepene pwe kitail en kakehlaka nan atail mour, pwe kitail luwetla, kitail mehla, douluhl. Kitail anahne kitail en wake up. Kaidehn imwin pahr kitail pahn mehla. Pahr pahn kohkohdo, pahr kapw, nohn kapw, doadoahk kapw. Kitail koul nempe 40, iro ehu, riau. Kalahngan, komwi me silawa. Nin duwen dahme sapwellimatail kupwursang kasalehiong kitail nan Melkahka 127:1. Se met paiamwahu, se tungoalenki, sapwellimaniki otamen, sapwellimaniki limpoak kalahngan ong emenemen kiht. Wia silepen sihpw, pwehn sewese kiht ansou, pwehn paliwar kiht nan wasahn kaunop, nan reh kaselel kan, oh nan pihl lokolok, pwehn wia men karasepe ong kalap eh kiht, eh tikitik kan, pwe sen kak keipa nan doadoahk kan, usi sapwellimomwi mahsen, rongamwahu en kaunop. Oh Maing Samat, sohte kalahngan, se sohte pahn pwurehsang soangen kangoange kan nan sampah wet. A nin duwen dahme komw ketin mahsanihong kiht, me iei sapwellimomwi ira koaros pil seiman, pahn kak ketin dilei kiht oh koakoahiek kiht. Oh Maing Samat, sohte kalahngan, komw ketin sewese wahn ni ah pahn iang kapwil de usi sapwellimomwi mahsen, me se kin rahnwet ong kiht koaros. Re kin adahi mohngiong en emenemen kiht pwukat pwe sen kak kasamwo oh doadoahngki mahsen kesempwal akan, iren kaweid kan me pahn pwildohng kiht nan ieias wet. Oh ih uwen tikitik me I peki oh peki ni mwaren at Kaun Sises Krais. Amen. Sapwellimatail iren kaweid menseng wet, sohte sang nan sapwellimatail Christian Endeavor Epehmwa, ahpw I kin iang aramas me ekis pweipwei ahpw soangen. Pahn kin pwurehng menseng, pahn peseng pwurehng. Mehnia iren me kasalehiong dahme mwo pahn song, a fight with the verses kan. Eri ih me pil wiawi ansou wet. Ansou me pahn peseng sarawi, e kasalehiong ie, ire ieu sang nan Ecclesiastes. I mean, nan Exodus. Exodus, irelaud 3, iretikitik 5. Mahsanih, kodehr keido met, kihsang omw suht kan, wasa me ke mihmi, iei sang wasa sarawi ehu. Sohn mwotomwot, ahpw me kitail sohte kilang ma dahme mahsen wet men sewesehkin kitail. Dehr keido met, kihsang ong suht. Dahme kahrehda suht pwarada nan doadoahk wet? Menda suht, adasi, adasi, ma I pil adasi dahme. Ahpw Koht men mahsanihong Moses, suht mehkot me kin perehla, me suwed. E sohte pahn mwahu, kahrehda pahn suht ke pahn mwakelekel. Ahpw e ndahn pwilipwildi, pwilipwildi uhdahn paliwar. Sohte mehkot pahn pidi nan pahn kesinenda mwohn Kauno. Eri ansou me Kauno likwerih kitail en wia doadoahk wet, ahpw kitail kilang dahme Moses wia. Kilang irail pwe mahsen en Pwuhk Sarawi me, no, soangen ire kan kasalehiong kitail, soahng tohto me kitail kin kaweid, kaweid sapwellimatail kaweid sang. Menseng wet kitail pahn ale kaweid sang. Dahme Moses, Koht mahsanihong Moses, kihsang noumw suht. Kihsang noumw suht, e kakete pil wia soahng. Kihsang noumw suht, pil kakete tangangan. Kihsang noumw suht, mehkot me kitail pahn kihsang rehtail, pwe kitail en mwakelekel mwohn Kauno. Mwail mwahngih, kaudok, tepin kaudok, kapakap keieu kaping. Keriaun kapakap, wehkada dihp, wehk mwohn Koht. Ahpw kapakap en pohnese dahme kitail anahne wet pahn Kauno. Ih kesempwal en atail padahk rahnwet. Kitail pahn kihsang, kasalehiong Koht wasa kan me kitail sohte. Pwehki emenemen kitail mie sapwellimatail, mie atail luwet, ansou kan kin pwarada. Oh ansou kan kaselel, oh ansou soh me kansensuwed duwe. Ahpw pil pak tohto kitail kin pil mwadang mwahnakapw. Me Sises padahkihong sapwellime wahnpoaron, I pahn ieiang kumwail ansou koaros. Nan sapwellimatail pwukoa wet, I song sewesehki pwihn me kaiahn pwihn siluh nekier. I sewesehki irail me, kumwail pahn tamataman me kumwail, Koht ketin idihada, Koht ketin pilada kumwail en wia doadoahk wet. Kahrehda ansou me kitail doulahng nan doadoahk wet me, e duwehte koaros irail me kitail mwahngih me Koht likwerih irail en doadoahk, Koht men doadoahk irail. Dahme irail pasapeng? Irail koaros mwahngih. Pasapeng me kaidehn pitipit ahi kan. Pasapeng me kaidehn pwang. Pasapeng me I sohte kak. Koht mahsanih, I pahn ieiang uhk. Ia uwen atail, I kisin wasa kis me tikitik me kitail sohte ahneki pwoson. I pahn ieiang uhk, kitail pahn keieu me sang, a soh, nantihong, ke pahn diar. Kauno en apwalih kitail ong met, sohte pahn kak sapw. Mehlel me kitail luwet, kitail manokehla, kaidehn manokehla, luwet, pahn ih luwet kitail. Roson en Kauno me kitail kin mahsanih, roson en Kauno en kahluwa kitail. Ma iei me mehlel me kitail mahsanih, pwehki ih me komw kakamehlele, a iei. Sohte pil ehu. Ma ih me komw kamehlele, a iei. Sohte mehkot kak pil soh. Rahnwet, kitail ketpene, kaimwisekpen souleng. Kaimwiseklahn meeting en pahn kanekehla pahr wet, pahn nekier. Ahi kin kilang sapwellimatail mwomwohdiso. Kereniong kekeirda, kereniong sohte kekeirda. Oh ansou kitail luwetla. Ihs me kin luwetla? Krais. Kitail me luwet. Krais sohte luwet. Eri atail papah en poatopoat, atail papah en ehuong ansou koaros. Eri nan sapwellimatail minimin wet kitail kalahngan kitail minimin en mwomwohdiso en Krais Pohnpei. Dahme kitail minimin? Ih mwomwen minimin met, wahnpoaron 200 isiakan. Sounpadahk 100 sang. A ih me, ih 200 isiakan me, ih 200 isiakan me. Ihs me kitail pahn ndaiong? Kahrehda kitail kapwurehdo kitail me Koht mahsanihong Moses, kihsang, kihsang men, pwe ke sohte kak kohdo met. Ke pahn anahne mehkot, ke pahn kapikilong mehkot rehn likin dahme Kauno ilakihdi uhk, ke sohte kak kaidohng rehn Kauno. Ke sohte kak, no way. Ansou me ke mweidohng Kauno soahng koaros, Kauno me ketin kaunopohng. Kahrehda kumwail mwahngih soangen mahsen duwehte met, kumwail nda wehwehki, kumwail mourki. A kiht me ekis pahn, se pahn sukusukuhl sang rehmwail. Ma sohte se kak ale Kauno. Pahr wet pahn imwisekla, irail en kak kilangalahng dahme pahn wahdo kitail pahr kohkohdo. Ma iei me Koht mahsanihong Moses, kitail peikiong. Pak tohto I rong sang kumwail, rong I pwangahki. Peikiong sang meirong. Meirong. Ansou meirong, doadoahk nan eh pwukoa, kihda, kihsang sensation ni mwo, ale kihda. Pwehki meirong. Sohte me kumwail pitih. Koht kitail sohte kak pitih. Kumwail kak pitih Koht, Koht e sohte kak. Kahrehda rahnwet, Koht pahn kitail koaros kihsang noumwail suhs. Dahme sohte mwahu, sohte itar, pwilikihdi, doudahng nan ehu pahr kan, oh Kauno pahn kahluwa. Amen. E pahn kausakihla kaun, me keieu mehn Pohnpei linganki. 252, ire ehu riau. I kohkohwei, ei Sahmo, Amen.